Hanjanglangso Donsuri aklam along ASDC atum pen mass joining rally kapadopon. Hamren along Durga Mandir kekim aphan kebitang a-ingchin komatne inghupondet. Lapen Diphu Police Station kaparlo DIG asai hem adung Taralangso kedam atovar kokthom along ihum a-bike kachingkoi, banghini areng hu keso. Kardom, Prime Time birta along pen neli Sarim Tisso, non birta angton pen arju-ik tha. ASDC Tiri PMI atum pen patirpi ponsi Phaikuni niphai 20 arni adap porphai 11 apor pen Hanjanglangso Donsuri aklam along ASDC mass joining rally kapadopon abirta pherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Sona Sing Terang pen kacharipon amei along Komol Sing Bey pen alohi pachinipon aphi mei kepha alamthe Sonjoy Killing pensi than pachinipon. Laso amei along alohi sarpo aman pen ASDC Tiri PMI ameiphu Chandrakanta Terang lapen manpeng alohi aman pen ASDC Tiri PMI konchunbang Johnson Bey, MLA barim Hemsing Tisso, Nelson Teron, Daniel Teron, KSA ameiphu Jameson Timung, KNC ameiphi Merina Beypi, EM barim atum Rajendra Rongpi lapen Senot Kro pen chenglok manpeng kedo atum chetongdunsi mass joining rally along ardi pidun. Pini ASDC pen mass joining kepadopon along bang 200 sose Congress, BJP lapen APHLC asong along kacherapdun atum methang asong pen che-osi ASDC along chingbedun. Kevangji arni MLA kilik ahut ning isi pen ASDC asong aphan pahaipon lonang lapen hemprek ta palongvek lonang pu pen chenglok penang an alam chethan chimupon pado. Hamren hithi kimi ASDC bus counter athengno along non kekimbom Durga Mandir aphan kisi kedangtang a-ingchin pangthek thekthe atum Phaikuni niphai 17 ajo inghupondet pusi nonjong Mandir Committee atum pen than pachini. Mandir Committee atum pen tongsekot Hamren Police Station along lamhoi pidamsi kiri kakuruk asai padoponbomlo pusi chinidun. Kadokave quintal throk sose chet an ingchin ke nahokdetlo pusi sai keklem atum pen pachini. Lasi Hamren arat atum do-an sitame lahai phere meme akanghu atum aphan kiri kakuruk kacherap chitodunji aphansi Mandir Committee ahin pen kachiningri padopon. Non abirta ketokbom ahut anke majok aphan ta tin meme pangthekpon avelang pusi chinidun. ইয়াত আমাৰ দুৰ্গা মন্দিৰ কমিটিৰ পৰা ৰথটো তেজপুৰ চিণ্ডিকেটৰ সন্মুখতে ৰাখিছিলোঁ আমি ৰথটো। নৱেম্বৰৰ 17 তাৰিখ ৰাতি চুৰ হৈ গৈছে। মেক্সিমাম 6 কুইণ্টেল ৰড চুৰ হৈ গৈছে আমাৰ ৰথটো। ৰথটো পেলাই থোৱা আছিলে, সেইটো আপোনাৰ 17 তাৰিখ নে 16 তাৰিখ ৰাতি ইয়াৰ পৰা আমাৰ ভালেমান 5-6 কুইণ্টেলমান ৰড নাইকিয়া হৈ গ'ল, চুৰ হৈ গ'ল। কাৰণ আপোনালোকৰ ওচৰত আমাৰ অনুৰোধ, কাৰণ আপোনালোকে গাঁৱে গঞ্জে অলপ খবৰ কৰি কিনি বস্তুটো ওলাব লাগে, চুৰটো ধৰিব লাগে। আমি FIR দিয়া হ'ল থানাত, তে এতিয়ালৈকে আমাৰ পুলিচ অহা নাই। এইটো আপোনালোকৰ ওচৰত আমাৰ এইটোৱেই অনুৰোধ কমিটিৰ পৰা, তে আপোনালোকে চুৰটো অলপ যাতে ধৰিব পাৰে বা অলপ খোজ খবৰ কৰে, সেইটো কাৰণে আমি অলপ আপোনালোকক মাতিছিলোঁ, আপোনালোকক কৈছোঁ আৰু ইমানখিনি। West Karbi Anglong Amri constituency kaparlo Karbi Umbormon arong henlo Amri ahoi aduisi arong. Ningkan esek mate ningkan isi angbong ta Karbi Umbormon kedo arat atum tovar kaheno kacheleng un-e pen danglok rihing ame lapen kejun alang kave pen kesung pini anta jok un-elang. Karbi Umbormon lake arta ningkan 90 soselo lapen don 70 sose hemtun do. Kachingthur amo pherangke kahumri dam ahut eson nat ta Karbi Anglong Autonomous Council pen kerap thekdam longle. Ilitum arong Karbi Umbormon Ronghang arong aputhak pini apotsi Amri havar lapen ilitum kopi apotsi pini ilitum ladak lahei agari suri ilitum dak keklem nang ma kedam nang ma pu alamthe abangke lahelo. Nelitum Ronghang arong pen ke nelitum sungpi. Lasi nanglitum aphan sehoi pasi nanglitum aphan nangchoningri anuttin aphan ta nangpechunpi abang ta ave. Ajat ta keklem abang ave aputhaksi pini nelitum ining kangsam pen chir keklem jo, lasi neli methang methang amat cheklem nangkok chedam nangkoklo. Lasi nelitum ke me ave, current ave, tovar ave, pon an kisi kasiksak ajok helo, lasi nelitum pini ke SBP kam pen klem nangkoklo nelitum abangke. Lapulo nelitum arong alam abangke la-anchotlo. To. Lasi nelitum arong pan kasiksak, kithi kejang, ma kesun-e chelang aputhak ta nelitum kacheba cheba kaparphang parphang si nelitum medical kachepon nang nang pon atovar rut kave pen pan kasiksak ajoksi nelitum ke klem nangkok dam nangkoklo nelitum ke lahelo. Rong kacheleng ajoi kejoi van nangji pu rong arat atum tangka chirungsi JCB pen selam ponlo. Karbi Umbormon arong arat atum non pu-an ta mesen ingthirjir kejun alang chosokdun long vangvelang pusi rong asor atum pherangke aphan than pachinidun. Kedamtang arni sitame kejun alang aputhak KAT News Channel thekar lapen Samphri Kimi abirta along paklangponlo. Sitame pini arni anta PHE asai kam kelang EM pen laso aputhak ardi en-edet puta rong arat atum pen ningje. Kedamtang arni MAC Dominic Offing Maslai vote kerek amei kedopon ahut rat aphan kipi alam chak chetine buplo ma puta MAC Maslai aphan karjupon pado. Lasi non nangkeleji kilik dode aphrang rat angno kachechak tekang alam nangpapleng pinon puta rat atum pen choningri pado. Damtang mane nelitum Karbi Umbormon along kevang amethang uphing amatsi vangphlutlo. Garen longle lang sar pu nelitum hadak rat pen choningrilo, Umjerai pen nelitum Rongni aphan garen longle lang pu than unlo. An nangpipo nangtum aphan ke immediately pen nangpipo prapjin. An nangpipo pulo anke hala sut ta nangphlak dak alangli abang koson ne Umjerai Tiwa aphan ke chipi, nelitum Karbi Umbormon aphan pipe lapen nelitum a-PS along rong throksi bak do lapen lo kejok ahut percentage ke la nelitum Karbi Umbormon pen lo uphing aphan kejok ke-ongneilo. Lapen laso tovar pini kehut nangkok alamthe kopelo. Non nengkrenglo sok chevanji hem lapen ampenai pen ta la shortcut lo through. Lapen umlit setame ration card asang nangchenam dak Rongjangphong an alanglitum ta kanghor loklo. Ko-an ne kesung lapen lapu aphrang si aro non kehut nanglang lapen nelitum sorkar atum ta nanglang le-ong si nelitum inut nengkangsam arong adon tin chirunglo, inut 200, inut 300, inut 100, inut 500 lason pensi nelitum kam klempondetlo pini ke. Lasi kachoningriji abang ke lapu henlo, non kedobom CM Tuliram Ronghang aphan setame nelitum aphan la prapjin pen me lang lapen tovar mesen election si aphrang nangpi pulote alangliphan ansose pahai bom nang lapen chethe pading nang si choningrilo. Non malomso apor aphan birta among tanpon sinang. Komantu neke nanglitum ahem ta komatne abangphu abangphi sodetlo pulotangte ajo phirlo dawai daru kiri kasiksak dokok titi ma. Non pen ke nanglitum thangta matha nangnelo. Alon Medical Store, ladak nanglitum longji 24/7 mate ajo anerlo sitame dawai longpon-ikpo. Lasi humri-iktha Diphu Medical College athengno Karbi Anglong along kechengsi 24/7 Medical Store. Alon Medical Store, visit the store now. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Any occasion le nanglitum vang sitame ladak ajat a hairstyle nanglitum keklem chining hangling ta longponji. Kadokave ta Clara Beauty Parlour along vang pen nanglitum ning kehang aling a hairstyle sitame longponji. Program ahut nane, birthday ahut nane biya ahut a hairstyle. Clara Beauty Unisex Salon, the beauty that give you style. Available services are like health spa, threading, manicure, pedicure, facial, etc. All type of makeup and spa. For more info, visit near Central Bank ATM, near Iron Bridge, Rongpharpi, Rongbe Road, Karbi Anglong, Diphu. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin ma ophit puthot birta along vangthulo. Diphu Police Station kaparlo Diphu Manja kacheleng atovar DIG asai hem adung Taralangso kedam atovar kokthom along ahir ingtangrak pen ihum a-bike kachingkoi. Bike kachingkoi pen areng ehu keso atum lake Birla Gate asor Romon Bey, arta 19 lapen ajirpo Rongklarbong Waisong Terang lapen motorcycle anumber lake HNK 65A61 pusi pangthekponlo. Areng ehu keso atum aphan tongsekot pen Diphu Medical College and Hospital along selangponbomlo lapen inut aphan abangke Guwahati an chepon nangpo puta doctor atum pen pachini. Karbi Prime Time abang lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.